Ami é un jóven di 42 anus, N ten 5 fidju. N ten 5 fidju ku nha maridu, di repenti el larga-m i ba fika ku un mudjer más jóven di ki mi, ki nen fidju ka ten. Dikorer di ténpu, mi ranja un algen ki N ta sta ku el. Bon, na kel bai ben, bai ben, N panha HIV. Nton, el nha ex-maridu, e ka ta daba mi nada pa nha fidju, má sénpri ki prisizaba e ta ben na mi pa N djuda-l. Nton, na kel bai ben ki e ta ben pa e ben faze trósa di mi, undi ki N ta diskubri ma N tene HIV, N transmiti-l i nen el e ka sabe si N transmiti-l. Oji nos tudu dos é duenti i mi N ten noson ma se kalhar nen e ka poi un ku dos algen. Pamodi ku un omi ki ta tene un mudjer na vida, el senpri ranja dos, tres mudjer, purki el é muitu konvensidu di ki é bunitu, e ta bisti ben, nton ai ki nu bai ate ki N ben pô-l kel duensa li. Ma N ka sta rapendida, purki kantu kel algen ki bai ki dexa-m ku kes fidjus, El nunka e prisizaba di mi, e so di nha dinheru. E ta binha senpri, e ta ben ter ku mi, e ta uza-m, e ta bai. Undi ki N diskubri ma N tene kel duensa li, ki N transmiti-l el pur vingansa, sin, pur vingansa. I nen N ka sta rapendida, purki el e foi senpri un omi ingratu pa mi. E bai, e dexa-m ku sinku fidju pa N kria, ma ora ki prisizaba di ajuda e ta binha senpri. Purki ami é mudjer di nogósiu, nunka dinheru falta-m. Nton é pur isu ki N sta li N ta abri, purki é un kuza ki fika-m na konxénsia, mas é ka di ki N rapende. Sin, N transmiti-l HIV i nen N ka sta rapendida. I N sobe ki ka sô se mudjer ki ta transmiti, el ta transmiti más algen. Sima N fla, el nunka el ten un mudjer na vida.